Legislative Assembly-ni Speaker, aro ia constituency-ni local MLA, Pa Thomas A. Sangma, Honorable Minister PHE, Conservation aro Housing Department, Pa Marcuise N. Marak, an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member, CEM, Selsella Constituency-ni MLA, All Garo Hills Multipurpose Cooperative Society-ni Secretary, Father Sunny, an·chingni Deputy Commissioner aro SP, aro dingtang dingtang ia All Garo technical manderang aro society-ni aro gittimrangni angni ka·sara ma·gipa pagiparang, chonggipa nogiparang aro pilak angni ka·sara ripengrang. Ripengrang, ia sal an·ching sakantinan aro mongsongbate ia Babadam area aro All Garo Hills Multipurpose Cooperative Society-ni pilak shareholder-rangna namen kusi ong·ani, katchaani aro gisik ra·ani sal ong·chongmota. Ia salo an·ching Nokgipa Isolko gisik ra·e, Nokgipa Isolkoba an·ching mitelna kra·chongmota. Anga dingtangmancha All Garo Hills Multipurpose Cooperative Society-ni President aro mongsongbate Secretary Father Sunny-koba anga gisik ka·tong gimikchi anga mitelna ska. Maina ia pilakan bini chanchiani, bini public-na ka·saani gimin, aro iako dakna skani gimin. Manderangko baschiani ja·mano ia namgipa manderangna bilko on·bo. Ia manderangna dingtang dingtang skianirangko, training-rangko aro cholrangko on·bo. Jedakode ia manderangba an·tangtangni janggi tanganio dal·batna man·gen, chubatna man·gen. An·chingni MLA-rangchi sing·bo. Bisongni area-o maiba kam donga ong·ode, maiba program-rang dongode, anga pangnan MLA-rangnan bilko on·a. Na·simangko da·alo public basijok. Unigimin Chief Minister ong·ani gimin, Selsella constituency-ba Chief Minister-an kam ka·gen, North Turaoba Chief Minister-an kam ka·gen, Williamnagaroba Chief Minister-an kam ka·gen, indake ong·ja. MLA-rangna bilko on·na nanggen. MLA-rangkoba public basiaha. Nokgipa Isol basiaha. Unigimin an·ching bilko on·na nanga ine anga an·tangde bebe ra·a. Aro dilgipa pangnan namgipa manderangko basie, ia manderangna bilko on·na ong·ode, 100% success ong·gen. Anga an·tangde bebe ra·a. Unigimin, iako aganani miksonganiara MLA ong·jamaina, officer ong·jamaina, ba society-o kam ka·gipa dilgiparang ong·jamaina. Da·alo Father Sunny namen public-na ka·sagipa mande saksa ong·a. Bini gisiko Garo Hills-ni game ge·e cha·gipa manderangna maidake anga dakchakna man·gen, bia iako chanchie da·alo kam ka·gipa saksa mande ong·a.